tayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adumanin ti tao iti waiting shed ang malabsan mi kinigardo. Kasla na ako nagmatip ang panunod ang Elsa bakay. Ay mo to yung timay sa nga ekobag, tulungan ka lakay. Ay nawaw, itawang pa'y bakay. Makitak ngamin amarigatan ka, iso atulungan kan. Saanin bakay? Kabaw ilak mo? Agawa am kit dita ni ado ti tao ang makakikita ka datang. No kasta? Kahit naklang atulungan, kaputa ado ti tao, kasta ka di bakit? Ay awanan ti ado asao, mutuyin tamay sa nga ekobag kunak. Kandi ka man agmisuot akasta, no ado ti tao ang makakikita ka data. Ungisam ka mo ta. Umunakan nga agawid, Gardong. Apay siya ka bakit? Saan ka pa ka nga agawin? Adalaan pa panak. Sa dinaw. Ay saludsudong maaminan. Dumagasak iti ayan ni Kumari Lili. Pakumusta akla ang ti Kumari. Saan ka di pa mabisay? Ay nawaw, syempre mabisenak. Isungarod nga umunakan nga agawid tapno makaluto kan. Anya? Una, tapno day tamangan laangan ti aramidak into na agawidak. Adobo ti ilutom iso ti kayat ko asidaan. Mabalin mo't ngayon ton malum amapan ka iti ayan ti kumarin bakit? Ay na, amangan nubisi day inton malam. Aywan gayam, adda ti susi iti flower pot nga asidag iti ridaw. Amangan nudi mo manen makita. Sa dino tinagapwa, Mari Elsa? Napan kami nakityandakan lakay ko, Mari Lili. Ay, wow. Ayan kay nila kay mo, Mare. Diyak mo makita. Imunan ang nagawid, Mare. Anya? Saan kayo ang nagkuyog? Nagkuyog kami, ngam imunan ang nagawid. Tapno adda ti agluto iti pangaldawan mi. Nang ronak at awan ni nanang iti balay. O, di mangan tulaan ti aramidak no agawidak, Mare. Tulungam kumamot piman nila kay mo, Mare. Kabailan na dayta, Mare. Unay kan, Mare. Sweet kayo no adda kayo itiruar. Ngam no adda kayo iti unag ti pagtaangan niyo. Handarsama nila kay mo. Tangiwat mo, Mare. Amangan no adda ti makangag iti dayta nga ibagbagam. Ah? Anyan tulaan ti panunutan dagiti tattao nga Ay, nawaw. Nakaturog mananday ta, Gardo. Gardo! Agriin ka man dita! Reda ka bakit? Agriin ka ta, ado pa'y tinaskan ang maaramid. Nakalutak mo't din bakit? Kahit kulang tiya ginala. Tag si bukak manin itinatang amula tayong tumalam. Di mo ka di makita tinaurnong amurang tayo, Kanya kahit mo asawan bakit? Ay, niya kumapay. Aglaba ka, Ay nawaw, di lamang balin asikapay lang ti aglaba bakit? Apay ko mga aglaba akit adda kamat. Apay, agrek-reklamo kan? Ibagam ano na umakan? Saan mo bakit? Saan nakastati kahit ko asawan? Ibagam no na umakan. Nalaka akmat akasarsarita ka. Ay sige. Aglaba nga rutan. Tapno awan ti may bagam kanak. Iti malikodan ti balay ti paglabam. Tapno sigurado nga awan ti makakita ken ka. Hoy, Si kamot laang ti katawaan da no makita da nga aglablaba ka. bakit? Agrubata kon. Tibilin ko kan ka, Hoy, Jak kayat amarabyan ka. Nalawag ka de. wan bakit? Amok dahi taan. Siguradom lang, tatalaga ang makaraman ka kanyak no maamwak nga addamat ti kalukpan nga aramidam. Wan ka di. Sigan to timangin hanger itimurang tayo alinabaka. Padasam ti marabyan, talaga ang maturog ka di tarwar. Sa anak mag-amarabyan no awan ti makagapo bakit? Si kakit di mo't. Nakitak met nagkuyog kayo ken bakit pwede namin sa kaldaw palikal daw? Ha? Napan kami nakitsyenda para Andres. Nakita ka may tiisin mo pare. Madlaw ang nalagsak ka. Nagasat ka laurit ang bakit mo pare. Namum lang pare. Anda tikat mo kasawan pare.
Ako, pare. Awan kayo. Awan di kayo kasawan. Ada ka dito ilim-limit mo, pare. Anda ka dito ka. Awan ba't kiti, pare? Lipatam lang nga dating bagak. Ay, nawaw. Sige, pare Andres. Agpatuloy ako. Naskan ama kasibugak adagos. Tasan ama balin ama rabyanak, pare. Mabit lang, pare. Ha? Ada ka di pa itibagan, pare? Kasangay ti kakaiso ng anak, menton Sabado, pare. Umay kayon to, ibagam kin mali Elsa. Kita ama, mapantala ang maki-birthday iti ayan ni kumparen. Ay, nawaw. Uwan ka di, bakit? Jak kayat nga agsyat ka manan ijay Sigurado nga dati arak, ijay, bakit? Saan mo't amaliklikan? No adda, masapol nga agsyat ka? Nakababay magkin pare Andres, no saan ang agsyat, bakit? Ay nawaw, saan asyak ti padpadasam si Kagardo? Maminsan lang mo't, bakit? Anya maminsan laang. Pudno mo't. Sa anak to ba, arom warno kasta nga adda ti ayab dasyat. Italaan mo't manan. Sige, agsyat ka, ngam talo lang asyat. Di mo padasan asubrahan, ta talaga ang makaraman ka kanyak no agawid ta. Istrikto ka launay mat iti asawam, Elsa anak ko. Ay nawaw, naskan nga agbalinak nga istrikto nanang. Amangan lumauman ni Gardaw. Nanang, no saan ko nga istrikto anday ta agardo, ayawan lat amukon. Bileb dagiti kalugaran tayaw. Tas sweet kayaw no adda kayo itiruar. Ngam no agawid kayo dito'y balay, awan ti aldaw adi mo pagsasawan nila kay mau. Isungarod adito iti kayat mi apag na edan nanang, taadayo iti kaaruba. Ay kitaem di mo subsobraan anak ko. Amangan no mauma nila kay mau. Amangan kunak no isukat na ka. Mabalin ka diya buludin ni Paligaldo, mali? Buludan. Ay, bak kumata kong palit ka. Agsat kami manadwa. No, okay lang ken ka, saanan para Andres? Okay akmat lang dito, Kan awan timod kong agsat ita, pare. Ay nawaw, si kakit dimot, gardo lakay. Mapan ka ano kayat mo? Okay lang ang mat kanya. No, kasta, bale. Palubusam ni Paligaldo nga agsat kami. Ibagak ka din, no saan nga okay. Ay, nawaw. Agyaman na klaw na yung mga Elsa. Awan ti anyaman na, pare Andres. Hey, Paligaldo. Anda pala ang tululay, mga Tubak dia kali na, pare. Tingnan. Talaga ang nagasat ka kin bakit mo, Paligaldo? Nakpintas, na anos, ken sweet pa ken ka. Ay, nawaw. Pare, di nakmitin pa kan ano. Ni bakit mo met bambantayam? Di ka madanagan, sanda nga italay ni Mali Elsa. Kung amin, pare. Siya kamit ng dagsat, pare. Nabayag mitin sipod na udi anagsat ta. Di ka madanagan. Ta ulay mabaltik ka. At damit na kumali ang mga awit atin ka. At dapat katugangan, pare. Pare, no amumlaang. Di anda, pare. Saan ang mabalin ang mabaltik ka, pare? Pinalubusan na kami din ni bakit mo, pare? Tangiwat mo, pare. Ang mga numanggag na ti pagsarsaritahan ta. Pinalubusan na klaang agsat. Tadda ka, pare. Kung nagawid kami, kaasak tumanan na masarmunan, pare. Among ti kahit asawan ti okay lang kan bakit ko, pare. Anya kay DJ, okay lang, pare. No okay lang ko na. Ay na, agbutang kan, pare. Tadoble meaning ti okay lang kan ko na. Anya! Ay nawaw, ice cream din sa mo taginatang mo marilili, bigbigatan. When atan hangover nila kay kumare, sinubraan naman ang ti ininom na idi birthday ti anak da pare Andres. Ay nawaw, apay pala ang agimatang ka, mare. Ay, kaasimot ano baybay ak mare Elsa? Nasyak ti si ka, binaybay akon, mare. Anya? Iso adyak kayat nga uminom iti arak day taagardong, mare. Asino ti banban no ganda ang mga sikaso kadakwada, no kasta ang mabartag kan mahang-over da. Istrikto ka launay mat kan lakay mo mare. Ay wala, mare.
Agtup-tup pulak lang no adda kami iti sangwanan ti adu a tao. Ngam no agawid kami, ay talaga pagsasawa, mare. Ay, kaasimat nila kay mo, mare. Sweet ka kan kuana, no adda kayo itirwan. Ngam no agawid kayo, pagsasawamat. Ay, kita amare. Ang mga numauma nila kay mo. Sa dino ti ayanday ta agardo nanang. Madama nga agin ina na, Elsa anak ko. Ay nawaw, no kasta, naturog manan. Nabannog siguro Tanaga po iti gardenyo itay anak ko. Awan mat ti kuna na atarimaanan na tiri daw tayo. Imbagak mat alansaan na. Saan mo't arash day ta anak ko? Ay nananang talaga amadadaal day ta ari daw numabaybayan. Kaanon to amalansaan day ta. Ay una yan ti kasta atratom iti asawam anak ko. Pag ginanaon mo ijay tao saan aga po tanaanos ni gardoken kakit abuswam mo? Ha? Tibaga na kit de. Iuray na day ta trabaho kanya. Sa dino ti ayan ti martilyo nanang. Kalansaak man lang. Nalansaan mo't gayam tiri daw, Elsa, bakit? Nalpasan na. Awan mati ko ng mga aramidom. Di ka agungot, bakit? Makaumati ka sa tagardo. Naturo kak itay, ta nabannog ka nagbunag. Dayta ti paglaingam. Awan lat ibagam no dinabannog ka. Pasensyakan bakit? Kahit mo ka ditag kape, itimplahan ka. Sanan, nagkape kami kininanang itayon. Kaguranak na de. Asino ti saan agumura no kastalaang Tunggal adda ti iparamid ko, nakabumbuntog ka. Pasensyakan bakit? Saan lang ngamin ang may sa ti trabaho? Agrik-reklamo ka, Ay, sama, bakit? Saan? Ipagbaklaan, tapos saan ka nga agungat? No nang uma ka, pumanaw kan. Makauma ti kastangog ugalyam. Pasensyakan iti anak ko, gardaw. Sika magayam na lang. Day, agsangsangit ka kaday. Ay, kuha na lang. Saan mo? Di ka aglibak. Uray di mo aklunan. Madlaw mat. Masaksak kita anak lang ngamin na lang. Diyak mo, napay kastanil sa kanya. Noda kami terwar, sweet launay ganyak. Noda kami dito balay na lang. Awan ti aldaw asan nakabuggawan. Kanayon kumat abagbagaan. Ngam di nakmatla ang ipangpangag anak ko. Diyak mo, kanya tirumbang aramidak na lang. Kanayon nga ibagadagat iti tao. Anaga sa takin bakit ko. Diyak marik na. Anya nga tano, umadayo ka pa'y lahang gardaw. Barang iso ti pagnakman ni Elsa. Sa dino tinapanan ni Gardo, nanang. Apay asap sa pulam, kat pinapanaw mo nga raud. Agnaedan iti kalapaw iti gardenyo. Ay nawang, apay ka no, nanang. Ay, no ammom laeng anak ko. Ti anya manan, nanang. Nakitak nga agsangsangi nila kay Mau. Di ka kadimasyan kinkwana. Anya? Nagsangit ni Gardo, nanang. Oho, at daya mo ti lalaking agsangit. Napunuan siguro matanda. Masyan ka kumamat iti asawam, anak ko. Siya ka man lang te, pagsalud-sulrak, malilili. Anya ti saludsudam, pari Andres. Pudno ka di dyan nagamag ko ang nagsina kanuda paligaldo ken mali Elsa. Isumati ko na ni Nanaminda. Ay nawaw, apya ka no ngay mali. Kat nasaya damit edi imay da na kay birthday, di balay. Wan ata aglablabas kanumat ni Mari Elsa. Aglablabis. No addada ka ni pari Gardo itirwar, sweet da. Ngam no nagawid da, uray la inaldaw abugbog kawan na nila kay na. Aya, isumit lagayam akas jetin ako na ni Paligaldo, hindi nagset kami. Ita, maawata ko, mali. Ayo, kaasimit gam ni Paligaldo, no kasta mali. Bigmig ang melat tantimakan Elsa anak ko. Sa anak ama kapangan, nanang. Ay nawaw, apay mat. Kailiw ko ti asawak, nanang. Kailiw mo ita, di mo makita dito'y balay.
Ngam no adda dito, ikanayon mo may tapagsasawan. May ikaw ak nga rod na nang nairwamak nga iso ti aggagaw iti ka na. Pinapanaw mo. Sa itan, ibaga mamay kawa ka? Saan ka maaw-awatan, anak kaw? Nay, nasapa ka mat, Mari Elsa. Sa dino ti papanam? Iti garden mi, Mari Lili. Ay nawaw, kailiw mo sama nila kay mo, Maray. Ngun nga rod, Mari, maikawa akto pa yun. No apay nga minakas jay ti tratom ken kwa na Maray. Jak pulos impagarop nga aramidan na ti kasjay, Mari. Adamat rik na nila kay mo amasaktan ken mapunwan, Maray. Day ti bidot ko, Mari. Iso nga aramidat ti kabaelak ang mga iayo ken lakay ko. Ay nawaw. Anya tan aramidem dito yung garden, Elsa, bakit? Imayak, takailiw kan, gardo. Anya? Mabalin ka di nga agawit nan ije balay lakay. Maikawa ak ngamin. May kawa ka talaga Tawan ti bugbog kawam. Saan akas ta, lakay? Maikawa ak, taawan ka ang mga sikaso kanya. Pangasim lakay, agawit na kuman. Magawid Gamiti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon lakay. No kasano ka akasweet kanyak, no data iti ruwar. Kano ado ti makakitkita ka data. Kasta kumamot iti unag ti pagtanganta. Bakit? Kanayon ngamin ngay bagadag iti tao ti. Nagasat ka kan bakit mo? Kung gunada. Ngam iti kastangar aramidom bakit? Jak pulos marik na nagasatak bakit? Pakawanin naklakay. Ikarik, saanin ang maulit inapasama. Manipod ita, ipariknakan ka anagasat ka, asyak tinaasawam. Ay, nawaw! Tratuan tayo anasaya at dagiti asawa tayo. Iti unagman ti pagtaangan no iti sangwanan ti adu a tao. Liklikan tayo dagiti akakasakit a balikas. Amabalin a pakasairan ti riknada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ni Delia Tilimabas, saan ka di Roland Lakay? Wen, ni Delia agpaisaw. Apay gali. Sa di naman ang tipapananday ta babae. Ay nawaw. Anya ko matibibiyang muking kuhana niya. Imbati naman ang dagiti anak na di tabalayda. Adamo ni tatang nagbantay bakit? Kitaam, agkaywaran tuman ang dagiti anak day ta Adelia di ta kalsada inton madamdama. Ay nawaw. Ado ti anak na, ngam di na mga rod maasikaso. Kasla di na pa'y masango nga ilabaan. Man ano ka kuma bakit? Saan mo aparikot day ta Sa di numanan tinapanan ni Nanang Yo, Gemma. Nakita ka rin mo ritay kat. Napan nakitang dan, Auntie Gladys. Jai. Ay, di ta ka bangibang a barangay, Auntie. Apay ka di. Ay nawaw.
Di na kayon samot tan maasikaso. Busy nga min iti trabaho na, auntie. Uray busy. Asikaswanda kayo kumalat-tamot. Ading ko. Kita man takawas mo na eh. Kaslasaan pa'y analablabaan. Mantsala ang dayta, auntie. Ay, ibagam ka ni nanang mo. Gumatang ngamin iti baro akawas yaw. Trabaho at trabaho nga magkastamot tibado yaw. Daan mat. Ay, nawaw. Di naktagidaksan, Ta-concern naklaang kada kayaw. Iso akastoy ti panagsasaaw. Ayan si itlog ang ginatang mo. Di maawaw. Naibos ka nun ti itlog, lolo. Ay, nawaw. Ang napainti si daan tayo kada ading mo ay. Anusan tayo man ang tinatang, lolo? Adapay matay natang ngay nyawid ni nanang. Ay, pasensya kayo na po. Di marami ng kabal ng tagtrabaho. Itlog lang, di uman na yan, ti kwarta. Okay lang, lolo. Maawatan kayo mat. Sa maysa, nairuam kamin kanyading ko itirigat. Uray kas jay ti panagsasaw ni Auntie Gladys kada tayo. Ha? Anda ka di ba rin tinaki sa naisawang dahi taagladas abaw? Daan kun mancha-mancha kano ti kawas ko, lolo. Ibagak kano kanina nang tagumatang iti baro. Ha? Di mo kumatagidaksan ti kas jay nga ibagbagana, ta-concern laang kano, lolo. Kunsan? Di baga nakinig. Simbro man na, di kinasis mo sa akin, kinaman nakibiyang na. Amom ka di na naruseng. Ay, nawaw. Diyan yaman ang Gladys. Limabas ni Gemma nga anak ni Delia iti paraangan mitay. Kag? Ay na, daan kun nakamanmancha ti kawas na nana. Anya kumangay ti parikot iti dayta. Ay, dayta nga rod nana. Awan man lati ko naman ni Mari Delia nga igatangan na iti baro akawas na iti anak na. Uray daan, kanamantsaan. Basta mailablaba. Maawatan tayo, ta single mother matpiman ni Delia. Kan busy ang makitang tangdan. Ay, inal daw ang makipurpur diya. Iso adina maasikaso dagiti dongrit nga anak na nana. Ay, nawaw. Nawan tinasayat nga ibagam agtal na kalaktan man. Concern na klaang. Ba't ka dagiti ubing nana Rosie? Concern? Wanaw, chismo sa laang. Ni nana Rosing ba't? Siyempre, concern. Ay, darabiyang ka man anagaway dili anak ko. Inlipas mi ngamin ti aramin din mi tatang, iso nag-overtime kami. Aya, kasta. Awatan nyo dahi tinatang tatang. Dinawat ko dahi tayo tinakitang danan mi. Tapno saan nga isuka pa'y amagat-gatang. Ay, saan ka nga rin ang makipurdiyan, tunbiga? Adda ati pakitang danak asabali inton bigat tatang, apay ka di. Nagatuntumad ti madmadlaw dagiti karuba anak ko. Anya manan dahi tatang. Binagang ka nun ni Gladys, hindi mga anak mo. Adaan kan naman tiyaman-tiyan, tibado na. Tadi mo ka nun maas-asikaso. Concern ka nun kadagiti anak mo. Consent? Well, Di man agpakalaing dayjay a tao. Nalakalaang para kan kuana ti agsao iti kasta. Awan ti amuna. Anya nga ti amuna. Numaipapan ka dagiti sakripisyok para ka dagiti anak ko tatang. Concern. sa bagay anak ko. Sa di naman ang ti papanam Delia. Ay nako. Iti kinaado ti mabalin ang masabat ko. Hindi pa ilaang mat Gladys Amarites. Anya ti ko nam Delia. Anya kumapay ngay. Mapanak makitang danatap no maitid ko dagiti masapsapol ti anak ko. Di ka matatao di tabalayaw. Talaga saan? Tabi si Ak ang makitang tangdan. Amo mo ti single mother. Agsaludsod ka pa'y lang. Si kamot Delia. Sensitibo ka launay mat. Wana, talaga sensitibo Ak. Saan akas iti daduma dita? Kunamlan asino no agsasao.
Kaslaan mo na amin ti sakripisyo para ka nagiti anak ko. Ay nawaw, paspasagidan na ka de. Apay, napasagidan ka kadi, Gladys? Saan ang matatao day ta Adelia di ta balayda? Wana, takasapulang mo piman nagtrabaho. Iso adi na maasikaso dagiti anak na takasta. Trabaho at trabaho. Ngam di namat may gatangan iti baro akawas dagiti anak na. Di ka man nagpakalain si Gladys. Anya kung mataam mo may papan ka lagi ti sakripisyo ni Maring Delia. Concern naklaang kunakmanan Roland Lakay. Concern ka? Wano chismosa ka lang. Agpada kayo kanina na Roseng. Nalakakin ka tagsawi ti kasta. Tadi mo ammo ti pagdaldalanan ni Delia. Anya kung mataam mo, kat saan ka mo't a single mother? Sa maysa, awam mo ti anak ta. Grabe ka Lakay. Kasta ka dito concern? Kanayon mo nga ibaga concern ka. Ngam awam mo ti aramidam, tapno makatulong ka. Nitalaang mo saom ti ado. Alaman? Concern ka di pa, iti kasta, Gladys. Nakal daw kayo ka din, Gemma. Ay, nalpasan Auntie Gladys. Anya nga iti sindayaw. Tinatang ang inyawid ni nanang Auntie. Ay nawaw. Natang samat akanayon ti sidayaw. Ang nasustansya mat Auntie. Ibagam ka ni nanang mo ata gumatang mat iti karnay. Naskan ka nung agtipid kami Auntie. Iso nga anusan mi tinatang. Mayat matlaang dayjay iti salon at kunadananang ka ni Lolo. Agtipid. Apay-pay lang garod nga agtrabaho ngay no agtiptipid kayo. Nalabos ti kasta pa nagtipid na, Gemma. Uray maminsan, di na kay pagsida ni nanang yu iti naima sa masida. Andat si Kunam, Jima Apok. Awan ka diti daduma amasida, Lolo. Adapay mo tinatangan nyawid ni nanang mo. Awan ti karni, Lolo. Ay, nawaw. Itamang pinagbiro kay ti karniya pa. Makasidsidak iti karni, Lolo. Malabayam. Gumatarak ko ti karnay. Nga inayon tayo itinatang inton madamdama. Agpagso, Lolo. Wow, napaw. Yehey! Makasida kami ka ni ading ko iti naimas amasida. Nagbanglot ilot-loto ni Tata Tabio si Dada, bakit? Ay, nasaya at ano gimatang damot iti naimas amasida. Puunay mo nga nateng akanayon ti paspasida ni Delia iti pamilya na. Kasla kalding da ano kastala ang lakay. Anya? Iso anak ko nakpiman ka ni Gemma nga anak na nga agpagatang mo't iti naimas amasida. Kas ko ba iti karne? No saan da gumatang iti karniya si Danda? Saan mo na parikod da ita? Kaasi dagiti ubeng lakay. Natengla ka na yon. Kasla di da mo makaramraman iti karne. Concern naklaan ka dakwada. Ata narigat ti biyag da bakit? Nanguruna pa ay may sama ni Maridel yang agtrabaho. No talaga kunsan ka. Mangtid kay ti karne. Tapno adda ti maramaranda. Saan kat aday ta saom tinakag-ado. Amom na naruseng. Ay na, pangaasim Gladys. No chismis man ang tinyag mo, di mulat tani baga. Ay nawaw. Saan a chismis da ito'y nana? Iraman nakpay, di kinachismosan mo. Ay, amom ka din nana. Puro nateng tisid-sida ang dadelya. Idi nakasaritak manan ti anak na ditadalan idi na minsan nga aldaw. Sa dalagim matang iti karne, idi inbangakon. Anya ay ati parikot mo si ka Gladys. No anyaman ti klase ti panang padakkel gar aramida ni Delia kadagiti anak na. Awan bibiyang mo. Concern naklaeng nana. Maasyanak iti kasasaad dagiti ubeng. No puno lang nga asi ti marikriknam. Tulungam ani Delia. Saan aday ta saom ti ado? Kasaritam tuman day a Gladys, Delia. Apay ka din na Rosing?
Makibiyangan namat dagiti aramidam. Anya? Idi na minsan, imay na imbaga asaan mo kano ang maasikaso dagiti anak mo. Idi manan na minsan, imay manan. Ti istorya na kanyak, kat puro kano anatang ti ipaspasidam kadagiti anak mo. Ninayunan naman ang tibasol na kanyak nana. Di mo't maumuma day jay agladis. Saan kumot abaybay ang dagiti anak ko oray kaskasano? Concern ka na, amjak amu Ti ibaga na di, chismosa laang nana. Concern nga ibagbaga na day jay a tao. Adda ayamat ti concern akasta ti aramidon na, nana. Amom si ka Gladys, talaga ama nakibiyang kanya. Ay nawaw, anya man ang tibasol ko. Iti anya ama kagapo, amapan mo istoryaan ka dagiti kabaranggayan tayo, asaan ko nga asikaswan dagiti anak ko, ha? Apuro anatang ti ipaspasidak kadakwada. Kapudno mo, Delia. Saan ka day? Adi ka matatao di tabalayaw? Di mo masango ti aglaba iti kawas dagiti anak mo. Agraman agluto iti naimas asidaan da. Awan karbangam amang ibaga iti kasta kanya ka. Gapot awan ti ammom. Di mo ammo ti sakripisyo nga arabidak maawatam. Sakripisyo? Sa bagay, anya kumati ammom iti sakripisyo nga ibagbaga. Kat saan kamot a single mom, awan mo ti anak mo. Concern naklaang ka dagiti anak mo. Awanan ti daduma makagapaw. Ada ayaman ti concern akas na ti ugalyen na. Nupod no a concern ka, mabalin mo mat nga ibaga iti personal kanyak. Saan aya? Saan aday ta sa bali at tao ti mapan mo pang ibagbagaan? Maminsan pa'y nga damangag ko makitam at talaga duraban ka. Anya nga ro din ni Gladys, bakit? Nakaungatan ni Maridel niya ka. Siyak, pa'y ti personalin na. Pudlo mo timbaga na piman. Awan ta mo may ti sakripisyo nga raramidan na. Tong naitamin, saan ka single mother? Awan mo't lang ti anak mo. Iso adi mo napadasan ti pagdaldalanan na ita. Dayta tirigat kada kayo. Saan yo amawatan ti kunak a concern naklaang kadagiti ubeng. Kasta nga ro ti pamayam, tapno maipakita ma-concern ka kadakwada. No talaga a concern ka niya. Tumulong ka. San aday ta saon ti ado? Nakababay na kanahin mo nga ibaga a concern ka ngam saan damot amarit na. Alawanan, kamalikmanan. No kunam adaan akawas dagiti anak ni Delia. Ikam ita. No kunam asaan anaimas ti sidsidaan da. Agpadigo ka bakit? Tapno makaramanda mo. Kasta ti makuna a concern. Gladys, bakit? Napudo mo ti ulom Delia anak kau. Asino ti saan a pumudot ti ulo na iti kasta nga ipakpakita day jay agladis tatang? Nagsarita kayo ka din anak kau. Uwan tatang, kati ko na, concern ka no kadagiti anak ko. Iso ka na yung tibagana. Concern? Kasga yaman ti concern. Kastamot lang ti ko nagtatang. Sang ka ibagana a concern? Ngamjak mo't makita no ay naabanda. Sa una lang talaga mga ti anak mo anak ko. Naku nampay tatang. Naimbaglaan nga nata nakapagtepelak itay. No saan? Ang mga nunadanog ko tingiwat na dayjay a babae, tatang. Kinusilapan na kamot ni Delia, Gladys. Wina, tanasakit tinakam na dayta kanyak na naruseng. Uray asino mo't makaungat lukas jay timapan mo ibagbaga. Apay nga ibagam abaybay, dagiti anak na, kat makitang tangdan mo't piman. Kasano nga'y ti daduma a responsibilidad na naruseng. Saan mo naparikot dayta? Tinapatag, kat nasaya at ikasasaad dagiti ubing, saan da mabisbisinan. Iti kasjay a makitkitak, jak malapdan ti maasyan nana. Kat, nupod no a concern ka, tumulong ka Gladys, di mo dadaulan ti reputasyon ni Delia kas ina kadagiti anak na. Amumot a single mom jay tao. At dapay ni tatang na asupsuportaran na. Kat normal laeng dagiti pagkurangan na kas ina.
Tinapatag kat saan na abaybay ang dagiti anak na. Kan, ar-aramido na amin akabailan na. Dahit ako mamot ati kitaam. Nagaduhay bagam nana. Ay nawaw, sapay la kumata na awatam tiin bagak, Gladys. Ada kadipay na bati nga spaghetti, Roland lakay. Adabay mo Gladys bakit? Mang tudak mga rod iti karo ba? Ah, asino mo't akaruba? Itad ko ka ni Gemma lakay. Nakitak nga imbaon ni nanang naagim matang itay. Urayak ti panagsubli na. Wow, itaman pa'y bakit? Ewan ah. Tapno maramanan mat dagiti ubing ti kunada nga spaghetti. Wen ano kayat da? Kaya't dalakit di lakay. Masiguradok da ita. Nangalaam di spaghetti nga inyawid mo, Gemma anak ko. Intad ni Auntie Gladys, nanang. Ay nawaw. Itaman pa'y ana panunot na timangtad. Tapno ada kanoramanan mi ka ni ading ko, nanang. Ialis mo nga rodan day nga spaghetti ta isublik ti balunan kin ni Kumari Gladys. Narigat mat numapukaw, awan ti ibayad tayo. Ah, wait, nanang. Mabit lang nga rod, kaialis ko. Isubli kun day ti balunam, Gladys. Ay, agyaman ak Adelia. Agyaman ak itintad mo iti anak ko ah. Ay, awan anyaman na, Adelia. Gusto kayo. No talaga a concern tayo itipada tayo a tao, tumulong tayo. Saan kat nga adu asao. Agyaman ak ken kamari ah. Tauray no dakasak ken ka idi kat nasaya at latta ti panakisaritam ita. Nasaktanak ah, ngamaan niya ngay nga rod. Nagbidot ka, Gladys. Ay na, maragsakan ak launa iti kastaan ang ngagkodilya. Maragsakan ak tamaawatan na. Basta ah, saan mo nga ulitan? Ta saan anasaya at nga ibagbagam ak concern ka iti may sa atao, ngam sabali mo ti ipakpakita mare. Adda masaktan lang tinakam mi. Di mi ammo no concern ka nga tawon no, chismo sa kalaang. Eh, wen mare, amok itan. No concern ka, tumulong ka. Kan ibagam iti personal. Sana na jay mapan mo istoryaan iti sabali a tao. Ay nawaw! Liklikam ti makibiyang iti kaarubam. Tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti kunam Lenny bakit? Agbakasyon ni nanang mo dito lugar tayo? Wen Carlos lakay. Isu ti imbaga na itay imawag. Kailiw na kano ti apo ko na. Ay nawaw. Oh, ada ka di parikot lakay? Kumay kanumot agbakasyon ni nanang. Tawan ti kadwa na ijabalay bakit? Di ngarog kaya ti mapan iti ayan damarang. Awan parikot iti day talakay. Adamat bakante a kwarto pagturugan da. Tapno makapagbanding mat adag iti agabalayan. Nabayag mat na panawan sipod na udi a nagkita da. Una, nga malagip mo ka diti saan daan nagkinaawatan iti bakit? Manumat atawanan tinapalabas. Napakawandamat siguro ti tunggal may sa lakay. Ay, kaano nga nagbiyahe ni nanang mo? Inton lunis to ka no? Sige, ibagak ka ni nanang tainton lunis tumat ngagbiyahe. Tapno mamaminsan laang ngagpasentro ka.
Anya ti ko na ni Nanang. Adda ka di iti paradaan, Lenny, bakit? Asidag ka nung matan lakay. Agrubata nga roten. Gumatang kanto inti masida Anya sila ti kahit mo bakit? Karnilatan. Netalaan? Wan. Nayunam tadadana ng akadwa tayo. Lumabalin. 3 kilo ababoy tigatangan. Sige. Agrubata nga roten. Na dapat ipagatang mo. Itix ka lang ta. Ay, unay kalaki, di mo tunlay ni anak ko. Oh, apay ka din nanang. Ada ka di parikot? Apay mo't adi mo imbagbaga nga agbakasyon gayam dito'y day taabebang. Nasaya at kit di tapno makapagbanding kayo mat nga gabalayan nanang. Kasano ang ma-enjoy ko ti bakasyon ko? Nuro pa day taabebang ti makitkita. Apay, di mo kailiw ni abalayan mo, nanang. Puwat, saan ang pulos? Ay, wow. Aging gasamot itakit nasakit tinakam mo kan kwa na, nanang. Ay, wan! Diyak malipatan tinasakit abalikas day ta akatugangam kanyak ide anak ko. Managuyaw tumag. Nabayagan day jay. Ngam di yung pa'y lagayam nalipatan? Kano agburok ti darak numakit-kitak ti panagrup-ro pa day ta tao. No amok lang agbakasyon dito'y lugar yaw, ha? Sa anak ko man nga imay. Kudamla no asino maday ta sa lume. Kusilapan nakki din akasta. Di na magaron pagbagay ti agkusilap ay nawaw. Anya ti ko nam, Nanang? Mabusurak iti day ta katugagam, Carlos anak ko. Apay, adda ka diti sa anyo anak kinawatan. Ti ko na nasiguraw, nalipatak ti imbalikas na kanyak iday. Ay nananang, nabayagan day jay. Sa maysa, agpada kayo nga adda tinagkurangan na. Inuyaw yu ti physical nga itsura ti tunggal maysa. Uray manupay atawan ti lumabas. Jak tupulos malipatan ti kasdya nga inaramid na. Doadala ang pagluganak, agawid aklatan. Kasangsangput mo pa'y laang, Nanang. Enjoy yung kitdi at bakasyon mo. Tulungan ka amang idasaritik kanin tayo, Nanang. Syaklangan, Jeric anak ko. Mangirwar ka iti plato kan kutsara. Wala, Nanang. Hataman ti salutsudak, Nanang. Anya day anak ko. Nakitak da lula itay. Agkin-kin no silap damat. Anya? Wen, saan da pingagsarita? Api akas dyan, Nanang. Ay, kwa anak ko. Iyo. Ikanak man kit diti may sa plato dita. Nakaidasara ko niti kanan tayo. Ayabam dananang tamangan tayon, Carlos Lakay. Wala. Makan tayo, Nanang. Umuna kayo latan amangan, Carlos anak ko. May mayat lata. Ano, agigitan tayo ang mga Nanang. Ang mga numabuhi si taklang iti panagrup-ru pa day ta sa lume. Jak tuki di matilmon ti innapoy. Ay nawaw, ni Nanang man. Na, iba't siya naklatan iti si Daag. Sa anak pa'y matki di amabisin Kunak man no, nagbakasyon kayo dito, hitap no ag-enjoy, Nanang. Kumaa, gam kasano ama enjoy ko ngay no adamat day ta sa lume. Ni Nanang man. Abalayan sa lume, kunayo mat, Kadagiti amin nga abalayan ko, isulaan ti kasta. Jak mawatan ti ugali na. Nay dom-doma man. Dananang ngay, Carlos Lakay. Ibat yan tayo kano iday ti kanandalay ni bakit? Pagpadadaan na pride. Kontrolang ta boses mo, Lakay. Amangan numanggagmanan ni Jerry katak sa lunsod kanyak. Narigat ti agpanunot iti rason. Diyak amo katagitang agabalayan bakit? Kasano nga rodan day talakay. Agbakasyon da kasta. Agkukulong dalatan iti silenda. Mabusuro ka no ni Nanang ko, kinanang mo. Kastamat ti kuna ni nanang kanyak lakay. Kagura namat ni nanang mo. Bakit? Anya nga taaya ti aramidan. Tapno agsubli ti nasaya at alinangan dagiti agabalayan. Sakit ti ulo mo ti ipapaida ka tata. Gumata
iti asukar, mare mo na. Day talaang, mare. Un mare. Ay, mare Lenny, adaman ti saludsudakan ka. Anya day ta mare. Nagbakasyon gayam dagiti agabalayan di tabalay yung mare. Kaano pa'y? Idi pa'y Lunes asimbang da mare. Parikot mi nga rod kan lakay ko. Ay, nawaw. Apay mo at mare. Katuan taaging ga ita kat kagura da titunggal maysa. Di da pa'y nakapag-move on iti panagapada idi kalay sami ka ni Carlos. Ay, nawaw. Nabayag mo tanday chay mare. Mano atawanan tinapalabas. Day ta nga rod kat mare. Mano atawanan tinapalabas. Ngam aging ga itagayam kat di da pa'y nalipatan. Dahil tatirigat na mare. Mana, urayam tigat-gatang mare ta isupot ko labiinit. Asino tinagluto iti sinigang Carlos anak ko. Niabalayan nyo, nanang. Nagboluntaryo nga aming nagluto. Isumat lagayam Ay, nawaw. Anyat kahit mo asawa, nana. Isumat lagayam kastoy tiraman na. Saan anaimas? Isublik lang tag sidaklatan iti bugko. Aday tamanin, nanang. Kimaro man ang ti kinapradyo. Kat no naimas man. Day tamot laang ti sindami itay. Jack nga rod kaya tiraman na. Ano saklatan ti agsida iti bugko. Gam ti agsida ti inloto na ita sa lumay. Anya? Datangkan mo to'y inapoy tayaw lay ni anak ka. Shh! Tangiwat yun, nanang. Amangan numanglag ni abalayan mo. Isuman na napagapaan niyo. Kalpuno mo. Iso tinaglutoan niya. Di na siguro binantayan. Wano kurang ting karga na adanaw. Tangiwat mo kunakmat, nanang. Uray kita manak ka. Half cooked tinluto na ngayon na pawi. Agin lalaing nagsasaw. Ngam kasto'y magayam tiluto na. Ay, awan, ano kasta, nanang? Talaga asaan ama urnos ti parikot iti nagbautan niyo. Uray saanan. Awan tinasakit abakrang kaulay ni. Kita umat atin luto na ngayon na pawi. Natangkan. Kasano ka ng day tangay alaman? Agpaanawa kayo mat anana. Ay saan? Saan ang apaabak iti day tabebang? Ha? Inuyaw na tilutok asinigang idinapalabas ng aldaw. Iso asaan amabalay nga agul uli makaklatan. Baka paawang ganas matyag kape. Ay nawaw, siya ka ditipat patamaam di tabebang. Adda ka din ang ngagmuanagan sa lumay. Na, apay, ada ka diti daduma a tao ditoy, ayak makita, kanududu atamat lang. Amo malagayam. Agsaludsod ka pailaan. Amaw, si kabebang. Idi pa'y nga ano sakti kasta nga ugalay, ma? Ay, katuray siya kumatla. Apay ti kunam ka di, kayat ka nga agbalen nga abalayan ka. Saan Apollo? Kaldoray siya mata! Numabalin laang tagpili ti abalayan! Na, Anyang ti mapaspasama ko dito, aya? ay bagbagaan day ta katugangam, Carlos anak ko. Ah! Mabalin ka di. Ano aga pa kayo kat adayo? Tapos saan amang nagtapu ko yo? Ah! Anyat na pasamak idi awanak, nanang. Day taabebang tinangirugi iti apa, lene anak ko. Ay nawaw, kasta ti pakpakita yu iti apo ko yu. Apay asyak ti pangibagam iti kasta. Kati katugangam mo tinangirugi anak ko. Agpada kayo laang, nanang. Awan nagdumaan yu. Sana, natangtangsit day taabebang ngam iti siya. Sino tinutangsit, Lola Salome? Ah, ay kwa, Jerik apo. Oh, makita yu day ta, nanang. Ni Lola Bebang ka diti pagsasalitaan niyo? Ay isaan mo, Jerik apo? Saan, Jeric, anak ko? Kamali ti pa nakaawat mo iti imbaga ni Lolam. Saan ani Lolam Bebang ti pagsarsaritaan me? Husto ni nanang mo, apog. Di kumarik ti pagsarsaritaan may. Ala anak ko, no awanan ti aramidam, mapan ka iti sala. Maturog kan, kat ni, anya ti orasan, anak ko. Makitam day jay, nanang.
Saan ko maungaing gagara, anak ko? Mamin ano nga min ayan, wag pinakawan kayon nga gabalayan. Manungal daw yun ditoy. Ngam kasta pay lang ti ipakpakita yu iti apo ko yu. Ti kunayo pay, agbakasyon kayo. Kasano ngay ama enjoy yu ti bakasyon yu no kasta? Ay, pasensya ka, Lenny, anak ko. Pangaasi yu nanang. Agpaanawa kayo kumamot. Tasan kayon nga ubing. Apay ngay asyak lang ti pangibagbagam iti kasta. Baga amot na di abebang Ibagak to ka ni Carlos. Takasarita namat ni nanang na. Saan anasaya at tikasta nga aramidan yu? Apay, asan ka kailangan maturog? Kat Rabin, Lenny, bakit? Kasano ko maamaturog da tao. Kit inaldaw mo't ti panagap. Apadagiti agabalayan. Uray ni nanang, narigat mo't ama kasarita, tayo pilit na mo't ti kahit na. Awan nagdumaan dala kay. Agpadadalaang amahilig ngagpinabasong. Kanya nga tayo ti aramidan ta, tapno maurmos tayo na. Pinadasta mo't ida aki na sarita. Ngam awan latamat. No paawidin ta nga ida, abangan no agbutang da bakit? Amang ano panunutan da. Saan ta akayat ngagbakasyon da dito ilakay. Siyempre, itsambata no agapa da manan. Makauma ti aganawa bakit? Nasakitan ti ulok kilapayag ko. Sige, Herod. Kasta ti aramidan talakay. Good morning, Lenny, anak. Ay, nawaw. Ayater aramidam dito'y kusina, bebang. Katsi ka, anya ti aramidam dito'y kusina sa lume. Umayak lang ang kape. Dakas ka day. Mabalin ka, day. Ano agkap-kapiak, di ka makigidgidan? Urayaw mamalpas da tao. Naglawa mo tilami saan? Wan ngamjak nga rod matilmon ti kapek no kasta makitkitak ti rupam. Saan kaun aparikot dayta? Na, talaga kalkalabanan na. Tiko ng kaday kat nalipatak ti imbagam iday nga grup-rupak ababaw nan. Kat oray si kamat, anya ti imbagam kanyak, nalaadak. Kasta gaya ma. Imbagam ti badaw, tano saan kumot ka talaga. Lumaban ka kang magkita man! Bakit? Agring ka man bakit? Makatugturog ak pala ang lakay. Apay aya. Dananang, agbinbinog ka da abigbigatan. Ay nawaw, anya ti kunam. Dananang ta, dagiti agabalayan, agap-apa damanan. Dahil ito'y kinaparakan ka. Di ko lang siguro agpaabakak. Ay, Uray kat ladram ti kadakkel mao sa anak nga agpaabakan ka. Una yung dagita. Awan lat aramidan dan di agapas. Bayaman, di mo idaanawaan para makita Wala si kamat Kasano nga rod na kinabing balita? Ay na, babakit dan lakay. Amudan ti husto kan saan. Puunay matan no inaldaw nga aganawa ta. Ay na, talaga anatangsit day ta sa lume. Nanang, ato siguro tinaisawang mo o di na nagustuhan. Ay nawaw, iso tinangirugay. No saan na nga inggoyot ti badok, saan kami kumaanaglaban. Kitain nyo man talang ayon, nanang, oh. Agsarming kayo tapno makita yo. Naimbag ta saan pa ang nakariing ni Jerry. Sigurado nga adumanon ti saludsud na no nakita na kayong agap-apa. Apay matakas tananang. Idi pa'y nga ibagbagak kada kayo aliklikan nyo ti makiapak ni abalayan niyo. Namdidak mo ti pangpangag. Suring aminan ali ni anak ka o. No si bibiyag pa'y laang day di tatang. Sir muna na kayo manan. Kas kayo la ubing iti kastangar aramidin nyo. Naimbag paikit di ti ubing at agpaanawa. Da kayo ngay. Saanan ama ulay anak ka o. Talaga saanan ang maulit nanang. Itulod da kayon kan ni Carlos. No kasta, paawidin na kamay. Awan matlaang sir-serbiyo ang nagbakasyon dito eh.
Taday taagap, apa mo ter aramidan nyo. Ay talaga asaanan ang maulit, anak ko. Promise. Diyak pa'y kaya ti agawid, Lene. Amumag, awan ti kadwak, ijay balay. Nanang, mag-impake kayo. Anyat kayat mo asawan, Carlos. Itulod kayo ni Jacinto tagawid kayo. Awagak ni Manang, tasukunan da kayo di paradaan. Ay, jak pa'y kayat ti agawid, anak ko. Kat no day tagap apatar aramidon yung agabalayan. Ay, saanan ang maulit. Promise. Grabe kayo. Sigurado kayo kadi? Wan, ano kayat mo? Kasaritak na balayan sa lume. Or nusan mi ti parikot me itinagbaitan mi nga agabalayan. Pasensya ka, naabalayan sa lume. Uray siya. Kaya't kumutiag daw iti pamakawan mo, abalayan bebang. Napakawan ka, naabalayan. Ay, siya nga'y. Napakawan na kademat. Ay nabalayan. Agpadatamot ang nagkamalay. Isu arumbang laeng agpinakawan ta. Ay na, agaman naklaunay abalayan. Ala, agtugaw ka, ta itimplaan ka iti kapem. Ay, ikwa. Ay, saanan abalayan bebang. Nakababain mo't ka. Ay, okay laeng kanyak abalayan. Peace offering kumatan ka Sige, sika ti makaambaw. Ay, siya tumati agluto iti pamigat tayo. Nukas na kumakanayon, di met kuma. Awanan ti pagsakitan ti ulo mi nagasawa. Ay na, pasensya kayo madan Carlos. Lene, bidrut may nga gabalayan. Malangarod, aramidan nyo no, anya ti rumbang nga aramidan nyo. Inton madamdama, ag-picnic tayo ijay beach. Tapno ma-enjoy yung matibakasyon nyo Ikariyo lang nga san kayo nga agap-aba. Ay, saanan talaga anak ko? Mangrugi ita. Friends kami manun kun abalayan bebang. Ay, nawaw! Sursuruan ti mamakawan tapno saanen a dumakkel ti gulo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Rumarang itatarseng. Ay nawaw, sa di naman ang tipapa ng Federico. Di mo ibagaday ta makikarera ti aramida mitangal daw. Isungarod mo ti pagragsakak bakit? Day taman, agpasikat ka dagiti tattao ti aramida midjay. Saan bakit? Amok daytan nga istalyo. Namin ano abinagaanda kayo ni Kapitana adi kay makikarera iti kalsada ta delikado ngam nagtangkan ti ulo yo. Ay na bakit manu atawanan nga agkarkarera kami? Awan pa mo tinaksidente. Ay, pangaasiyo Saan aga po taawan ni Kapitan ken busy dagiti tanod ket aramidan yumanan ti kay kayat yo. Saan anaaramid day ta kalsada tapno pagkariraan yo nga da motor na. Basta, mapanalat ta bakit? Ay, talaga nga awan denggan yo asao. Andi akalakit di mo't ayatarsen. Apay mo't aparitam nila kay mo ang makikarera. Kat ambumbot nga expert di anak ko no may papan iti motor-motor. Delikado nga rod nanang. Ay nawaw, kas na kunak itay. Expert ni Federico nga anak ko. Amo na ti aramidin na.
Tanunungan yu man ngamin ti aramid ti anak yu, nanang. Saan akasta? Di kanyak laeng, di mo kumaparita nila kay mo, saan adakas ti agenjoy? Inrugida manunday ta ang motor-motor, kumare? Ay na, baka titilang nga rod, mariitis. Karera siguro manunday ta niya. Uray la tumayab dagiti nakamotor ang lumablabas. Ay, may isa di ti asawak, mare. May samat na dyan nga awan ti denggan na asaong. Pagpalinanda pa yun ang kareraan ti kalsada, kumare. Awan nga min tinagbantay, tabisi ni Kapitan, kendagiti tanod na. Iso agundawayan damanan. Naglawa a karatula ti nakapaskil iti igid ti kalsada, kumare. Ngam di damat makaawat dagiti atat tao. Iso dakit di ti mapanbanbantayan ang dagiti tanod. Ustumatan kumadya talo, upat, 5 anabagaan da amare. Lalakay damatan. Ay, pudno la unay, kumare. Ado ti mas importante anaskan nga aramidan dagiti opisyales. Saan lang ang tamang bantay ka dagiti nagtatangken ti ulo ti trabaho da? So dakit din ti papapanan ti budget ti barangay? Ay naku nampay mariites. Mas daawak mat iti katugangak. Tadi na kayat aparitak ti anak na amaki karera. Ay na wow! Bayam ako, mare! Tamakita ah! Asin, logikas, istorya mitahites, anak ko. Di ko maritarsing tatang. Napagsaritaan nila ang dagiti limabas ang motor. Nagpapartak da nga raw. Oral at tumayab da di ta kalsada. Karera manan siguro at tatang. Makatitilang da. At da nga ta sinag-report ken kapitan, anak ko. Kat no busy da kapitan kan dagiti tanod na ije barangay hall tatang. Iso, may lagayam ah. Isuari mo manan dagiti pasikat ang nagtatangken ti ulo da. Ginundawayan da abisi dagiti opisyalis ije barangay. Delikado no dati maaksidentay. Saan tayo mat ang mapabasol dagiti opisyales? Tanamin ano a binagaan da dagita at tao. Saan mat ang mabalin nga isulatan ti as-asikasun dagiti opisyalis iti barangay? Isu dakit din ti kanayon ang mabanbantayan? Awanan ah! Kasano ngayon ti nagduma at trabaho da? Agkapi ka, Federico, anak ko. Agyaman na klaw na nanang. Kumusta nga iti karera yo? Ay, nangabakak manin, anang. Ay, di ada manan kwartam. Ada, mabilay, tayo pabuyak ka na kayo ti video nara. Ada pa'y gayang tinag-video, anak ko. Ay, nawo, ada, anang. Oo, buya, no kasanok kalaing nga agmotor ti anak mo nanang. Na, kita akman? Ay, nawaw. Kasla ka matumay tayab, anak ko. Among ka nanang, siyak ti kalalaingan ka na kami. Iso abili, baklaunay kan ka, anak ko. Ay, nawaw. Nagsubli ka mat maritarsing. Ay, nagsakit nga rod tilapayag ko iti saritaan dagiti agina mariitis. Anya ti saritaan da, ay, mare? Anya kumapay nga mare. Day ta karera iti motor ah. Iso siguro ang nagtangkan ti ulo nila kay mo. Takanunungan ni nanang na. Ay, nangamong matan ni nanang ah. No adda man dakas ang mapasamak iti dayja a Federico. Saan asyak ti pabasulan na. Tasipod pa'y idi. Di na kayat aparita kuno bagbagaak ti anak na. Isun tumot lang, di agsangit no kwa, kumare. Narigat no saan ang mabagbagan ti anak. Dumakkel ti ulo da. Adda matan ka ni Federico amare. Saanan nga ubing ti asawa. Talaga asakit ti ulo dagita ngagmot motor. Apay ka di kagawad. Adada ka numanan ijay laod. Ijay matan ti pagkarkariraan da kagawad. Wen, nagreklamon dagiti tagalaod a makatitilang kano. Ay na, uray di na minsan nga aldaw kagawad. Ado dagiti lumablabas anak ka motor iti paraangan mi. Namin ano matan anabagbagaan dagita. Gamkaslaawan manaknakam da. Kasla di da mabutan nga maaksidente. Kasano kat imo na ti kinapasikat da. Naglalawa dagiti karatula ang nakapaskil iti igid ti kalsada.
Gabkas laawan latta kadakwada. Siyempre, awan dagiti tanod nga agbanbantay. Wen, adada ija barangay hall. Ado pa iti mas importante anasken nga aramiden dagiti tanod tayo itis. Saan laeng nga agbantay kadagiti addaan motor a nagtatangken ti ulo na. Daytamot lang ti kanayon kung maibaga kagawad. Saanan nga opisyalis ti barangay ti parikot. No dikat, dagiti tattawa di na ammo ti agtungpal iti pagganurutan ti ayan ti parikot kagawad. Mano nga oras yung mat-ijerwar atatang? Itay pa alas 12 nga orahin kayo. Na-traffic kami nga ron, itay sa anak ko. Traffic? Ado man yung timotor, apasalsaliti kalsada. Ay nawaw! Talaga matagita ah. Isupay kindi nga mailis-lis yan. Agbutang dagiti drivers no kasta tatang. Oray ti driver, ti jeep pa nagluganan may. Mabutang may ta nagpaparatang dagiti motor. Oray lang tumayab da di ta kalsada. Dayta nga rod tatang. No mailaw angkat masagid da. Di kaasi dagiti jeepney drivers a mairaman no bilang laang. Agriport da ka naman ni barangay hall, anak ko. Uray man no a report tatang. No awan ti ganda, awan tumot laang. Abay akas na ti panagkitab kanyak, sika, tarseng. Ay ikwa nanang. Agpudno ka man. Nasakit ka di tinakam mo. Gaputa pinalubusak ni Federico nga agmotor. Dayta nga minin makikarkarera ti obraan na nanang. Isungarod matiragragsak na. Ay nawaw. Di ka kadi agbalin a kontrabida si Katarsing. No nabuyam laang dagiti stance ni Federico. Talaga bumilib ka mo iti asawam. Delikado ti kasjay nanang. Nang runa ket kalsada dayjay. Ang mga no adda may raman nga inosente no bilang man tagkamalida. Dayta ka ti jacket ken Katarsing. Saan ka supportive nga asawa? Anya? Ay, talaga asaan kami nga okay iti katugangak mariitis. Anya man ang tinsawang ti katugangam ayamare. Sa anak kano a supportive nga asawa, taparitak ti panakikarira ni Federico nga anak na mare. Ay nawaw. Paritam ng para mo't iti pagsayaatan na mare. Dayta ti saan ama presyar ni nanang. At dan samat man ang tinag-report iti barangay hall kumare. Pasalsalida kano dita kalsada dagiti agkarkarera iti kalman kuna ni tatang. Siguro da man na nakaslakko ka dati kalsada no kasta mare. Ay, pudno la unay mare. Uray dagiti opisyales. Maumadamatan ka dagiti kalugaran tayo ang mahilig iti karera. Di dan samot maawatan ti ko na tayo at delikado mare. Wan ta ipagarup da analaing dala unay mare. Mabalin ka di ang makasarita ka, Federico. May papanitan niya kagawad. At daimbay nag-report iti barangay hall di na minsan. Nagkarera kayo kanumanan iti kalsada. Adda ka diti parikot kagawad. Amumimat ti aglisay, nukasta nga adda ti lumama sa lugan. Wanangam delikado. Sapay nagpapartak kayo nga agpataray iti motor. Ay nawaw. Amumimat ang aramidin may kagawad. Pangaasiyo tadumngag kayo. Uston ti karera ta delikado. Ibagam ka dagiti kakadwam, ta isardeng yon day ta nga aramidyo. Narigat no adda may raman nga inosente. Nangag mo ka ditibilin ni kagawad, Federico Lakay? Patpatsin yung malagit ang opisyalis, Tarsay. Ay nawaw, talaga ka di nga awan denggan yung asaw? Adda ti karera may itabakit. Isumarin ti papanak. Ay nawaw, Di naklapdan, tauray di mo kaya, mapanaklat ta. Ninanang tupay, kanayo nakapalubusan. sige, mapan ka. Aramidam no anya ti kayat mo. Ngam no maaksidente ka, makaammo ka matan, Federico. Nakita kalimabas nila kay mo itay kumare Nakamotor manan.
Awan tada ka no karera da ita. Manan? Ingal daw samot tan kumare. Imay ni kagawad Dori ije balay idi kalman. Kat naku na nga isardengdan day ta karera. Ngam natangken ti ulo nila kay kumare. Adda mo awagan ka kumare. Asino ngay day ka? Nila kay kumat mare. Kat sungbata mo apa adi mo sungbatan ngay. Bayam, abangan no adamanin pangibaunan na kanya. Sa bagay. Ninanang ati awagan na. Naimbaglaan nga ang talagawid ka, Tarseng. Tapay ka dinanang. Ni Federico. Ada ka no ija ospital. Ay nawaw. Anyat na pasamak nanang. Na-aksidente ka no, kabayatan ti panagmotor na. Anya? Mala, kadwa anak tamabantay ija ospital. Sige nanang. Mabiit la ang tagpalasa. Anyat na pasamak ka, Federico, anak ko. Nasagid ko ti padak anak ang motor nanang. Diyan natan siya. Iso nagdiretso ak iti kanal. Kasano nga yan, dagiti sakam. Under observation nanang. Naimbaglaan ta dagiti sakam tinadonor. Saan kat aday ta ulom, anak ko? Day sa nga ron nanang. Basol dagiti opisyalis ti barangay day ta, anak ko. Nay, di mo ipabasol iti sabali tinapasamak ka ni Federico nanang. Katpod naman. Asino pa'y kumati mapabasol? Dagiti opisyalis tayo ngawan ti aramiden da. No apay nga may naawan ti agbantay iti kalsada. At damat idipiman nanang. Namin ano pa'y anabagbagaan dagita nga agkarkarera asardengan dan. Ngam anya ti araramiden da. Itsambada ti agkarera no awan dagiti agbambantay. Oray anya pa'y ti ibagbagam. Adalata ti basol dagiti opisyalis, Tarseng. Adda ti kamali iti kanal a project da. Iso ang nagdiretso ijay ni Federico. No kumaresponsable dagiti opisyales. Saan kumaan na pasamak ti kastoy kan ka, Federico, anak ko? Makapasuro nga ron nanang. Maka-aksidente mati panpanakil na project da kanal. Kinupit na siguro ti budget. No tinarimaan da kumaan na sayaan. Di saan ka kumaan na ikanal, anak ko? Huwag nga ron nanang. Sa anak kit di na makapagtrabaho. Bayam, agreklamo akto iti barangay hall. Saan na nasaya ti kastangar aramid ang dagita nga opisyales. Sumuro da nanang. Tay pakita kadakwada ti sakak ka na dono. Gapo iti kanal a project da ka no. Pudno ka di tinadamag ko, kumare. Nadonor ka no matisaka nila kayo mo. Ay pudno mare. Na-discharge matlaangan. Ngam saan ang makapagnaan na sayaat. Tasaan pa'y anaimbag dagiti saka na mare. Naimbag atasaka laang, kumare. Saan nga ulo? Ay naku nampay mare. Nasagid na kanutipada na matlaang agmut-motor. Naimbag ko nama tasaan anakaro ti donor anasagrap da adwa. Siguro, dagiti opisyalis man ang ti mapabasol. Isudakit di ati pagpabasulan da kaninanang mare. Ay na, ipasa da pa'y laang iti sa bali ore naglawag a basol da. No makaungot ni kapitan tapag multaan na ida. Nangamong damat ta na mare. Isu nga mayak ditoy, tano adak ijay balay, basol dagiti opisyales, kun kunati katugangak mare. Oh, sa dino ti papanan niyo kanina ng Federico. Mapan kami di barangay hall bakit? Ay nawaw, apa ijay? Mapan kami agreklamo Ay nawaw, da kayo pa'y ti adaganas ng agreklamo? No kumasan na kas jeti disenyo ti kanala project da. Sa anak kumaan na aksidente. Na, ti pa'y kanal ti makagapo? Iti sumat. Day ta karera ti makagapo, Federico. Napartak kayo kat ngagpataray iti motor Ti kanala nga ron ti makagapo no apay anaduro ti sakak bakit?
No saan ka anapan nakikarera? Saan anadunor tasakam? Ada ti video amang ipanagnag anapartak ti panagpataray mo iti motor iti dayjay nga aldaw. Saan man akong kumpurmila dito ti pagpabasulan nyo? Aklunan nyo ngamin anatangken ti ulo yo iso anapasamak ti kasta. Aya di kapitan, kagawad. Awan ni kapitan, kabsat. Ada ka di masapul yo? Imay kami, takayat ko nga ipakita ka na kayo, tinapasamak iti anak ko. Gapo iti kanal a project yo. Kanal a project me? Gapo iti kanal a project na donor ti saka ni Federico nga anak ko. Kas makita mo't. Wen, kagawad, dakkel ti gastos me. Kung saan ako na makapagtrabaho. Amangan met no na alam dayta, iti kakakarera yu iti motor. Kan may sapay. Apay ngamen adi kay mangibaon iti tanod nga agbantay ijay kalsada. Awanan Saan ang makatrabaho ti anak ko iti mano abulan? Ay nakabsat. Pangaasiyo tasan ada kami ti pabasulan yo. Adda dagiti tanod nga agbabantay. Ngamno kasta nga awanda. Apo, agkarira manen dagiti nagtatangken ti ulo na. Kan maysa, adamot inkargami akaratula asaan apang karera ti kalsada ti barangay. Kastoy nga rodan, awan ti aksyon nga aramidan yaw. Anya ti kayat yung nga aramidan mi kabsat. Mangted ti barangay iti financial assistance, uray basol met ti anak yo no apay anapasamak ti kastaken kuana. Pangaasiyo kabsat, di yo pabasulan ti barangay iti kinatangken ti ulo ti anak yo. Ta saan kami anagkurang anang bagbaga kada kayo. No adda ni kapitan, sigurado akas tamat lang ti bagana kada kayo. Aniya, Pasensya kayon kabsat. Ngambasol yung matlaang no apay akasta tinapasamak ka ni Federico. Motor pa mor, karera pa mor. No adda ti baga dagiti opisyales, agpatangken kayo. Inton adda dakas ang mapasamak kada kayo, uray basol yo, ipasayo kadagiti opisyales ti barangay. Makaparurod ti kasta nga ugali yo. Ay, nawaw! Agtungpal tayo iti paganurutan ti barangay. Tapno mailisi tayo iti aksidente. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.